מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף כ"ב עמוד ב'. לאמיר הייבן דף כ"ב עמוד א', די לעצטע אכט שורות, די לעצטע פיר ווערטער פון די שורה. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. סוכה המדובללת. האבן געהאט אין די משנה, די משנה זאגט ס'איז א כשר'ע סוכה. איז געקומען שמואל, האט מסביר געווען וואס מיינט דאס דאס ווארט מדובללת, האט ער געזאגט דו האסט דא סכך וואס איז געמאכט געווארן אויף צוויי layers, כ'האב א אונטערע layer, כ'האב א העכערע layer. יעצט די פראבלעם פון מיין סוכה איז, אז אויפן יעצטיגע מצב איז דאס חמתה מרובה מצילתה. פארוואס? וויבאלד די זון קומט אריין דורכן זייט, די סכך דא איז אויף צוויי layers, און מיין סוכה אינעווייניג איז צו לעכטיג, ס'איז חמתה מרובה מצילתה. אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ס'איז א כשר'ע סוכה. רואין, א נייע דין, ס'איז בעצם נישט קיין נייע געדאנק, ווייל ס'ארבעט מתוך לבוד, אבער די ווארט איז רואין כאילו די איינס איז אויפן צווייטן, זיי זענען צוזאמען, און דיין סוכה איז א כשר'ע סוכה. און אויף דעם האט אביי געזאגט, ס'איז אלעס זייער פיין און וואויל, אויב די distance צווישן די אונטערע סכך מיט די אויבערשטע סכך איז ווייניגער ווי דריי טפחים. וויבאלד ס'איז ווייניגער ווי דריי טפחים, קען איך זאגן די הלכה פון לבוד, האב איך א כשר'ע סוכה. אויב אבער ס'איז מער ווי דריי טפחים, זאלסטו וויסן דאס איז א פסול'ע סוכה. איך קען מער נישט זאגן רואין, איך קען מער נישט זאגן לבוד, קומט אויס דו זיצט אין א סוכה וואס איז חמתה מרובה מצילתה. איז געקומען רבא, און רבא זאגט, איך בין מסכים בעצם. דאס הייסט אין אזא פאל ווי דו האסט עס באשריבן, ביסטו גערעכט זאלסטו וויסן ס'איז טאקע א פסול'ע סוכה. אבער דאס איז נאר וויבאלד די סכך איז נישט ברייט א טפח. אויב וואלט די סכך געווען ברייט א טפח, זאגט רבא קען איך דיר ברענגען א נייע דין. די נייע דין הייסט חבוט רמאי, ס'ארבעט מטעם גדחית. כאילו איך שלעפ אראפ די אויבערשטן און איך לייג עס אריין אין די gap פון די אונטערע. און פאר דעם זאגט ער, וואס דו זאגסט מיר דא אביי, אז ביי דריי טפחים ווערט עס פסול, זאג איך דיר ניין. אויב ס'איז ברייט א טפח, זאג איך די הלכה פון חבוט רמאי, איך שלעפ אראפ די אויבערשטע אריין אין די אונטערע, האב איך יעצט א פארמאכטע סוכה, און איך האב א כשר'ע סוכה. און ער גייט ווייטער און ער זאגט, איך וועל נאך ברענגען א ראיה אויכעט. איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז ס'איז דא א חילוק צו ס'איז יא א טפח, צו ס'איז נישט קיין טפח. ביי א טפח זאג איך חבוט רמאי, אז ס'איז ווייניג ווי א טפח זאגט מען נישט חבוט רמאי. איך וועל דיר דאס אויפווייזן. האט ער געברענגט א ראיה פון טומאה. מ'האט געהאט דארטן א הויז וואס האט געהאט א ground floor מיט א first floor. יעצט די beams זענען געווען exposed דארטן, נישט געווען קיין ערד, נישט געווען קיין מעזיבה, ס'איז גארנישט געווען דארטן. האבן געזאגט אזוי, אויב ס'איז דא ברייטע, די beams זענען ברייט א טפח, ליידיג א טפח, ברייט א טפח, און אויפן אויבערשטן שטאק אויכעט, ס'איז ברייט א טפח, קען איך דיר זאגן חבוט רמאי און איך שלעפ אראפ די אויבערשטע דאך אריין צו די ערשטן שטאק. און פאר דעם יעדע זאך וואס זיי ליגן אונטן אויפן ground floor, יעדע טמא'נע זאך, גייט נישט נאר מטמא זיין וואס ליגט ממש העכער דעם beam, וואס זיי ליגן צוזאמען אונטער די זעלבע beam, נאר די גאנצע שטאק אלעס ווערט טמא. ווייל איך זאג חבוט רמאי, איך שלעפ אראפ דאס אויבערע דאך אריין צום אונטערן, און די גאנצע זאך ווערט טמא. מה שאין כן זעה איך דארטן, אויב אבער די אויבערשטע שטאק איז ווייניגער ווי א טפח ברייט די beams, דעמאלס זאג איך נישט דעם הלכה, איך קען נישט זאגן חבוט רמאי, און נאר דארטן ווי די טומאה ליגט, אלעס אין דעם זעלבן אוהל דאס ווערט טאקע טמא, אבער זאכן ארום און ארום, דאס בלייבט טהור. זעה איך דעם זעלבן געדאנק דארטן, אז חבוט רמאי זאג איך ביי א טפח, ווייניגער ווי א טפח, קען איך נישט זאגן די הלכה פון חבוט רמאי. און לאמיר צונעמען די גמרא דף כ"ב עמוד א' די לעצטע אכט שורות. יתיב רב כהנא וקאמר להא שמעתא, רב כהנא געזעסן און האט איבערגעזאגט די גאנצע שמועס וואס מ'האט יעצט דא געזאגט, די הלכה פון רבא, ווי רבא האט געמאכט דא א חילוק, יא א טפח, נישט קיין טפח. איז אמר ליה רב אשי לרב כהנא, האט רב אשי געזאגט צו רב כהנא, וכל היכא דלית ביה טפח לא אמרינן חבוט רמאי? איז דאס טאקע אמת דער כלל? ווען איך האב נישט קיין טפח קען איך נישט זאגן די הלכה פון חבוט רמאי? לאמיר דיר ברענגען א ברייתא. והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, קורה היוצאה מכותל זה ואינה נוגעת בכותל זה. מען רעדט דא פון א מבוי לגבי שבת. לאמיר זיך קורץ דערמאנען וואס מיינט א מבוי. כ'האב עטליכע הייזער וואס עפענט זיך צו א חצר. יעדע חצר עפענט זיך צו א public פלאץ דאס הייסט א מבוי. יעצט דער מבוי האט דריי ווענט. דריי ווענט האט עס, ס'איז צוגעמאכט. יעצט מדאורייתא קען איך גיין טראגן אין דעם פלאץ נישט קיין שום פראבלעם. יעצט דער מבוי עפענט זיך אריין צו די רשות הרבים, איז אין מיין מבוי קען איך טראגן, רשות הרבים נישט. און פארשטייט זיך איך זאל ארויסנעמען פון מיין מבוי אריין צום רשות הרבים, אוודאי בין איך עובר מדאורייתא. זענען געקומען חכמים, האבן זיי געזאגט, מען דארף דא מאכן א שטיקל היכר, מען דארף זען ווי די מבוי ענדיגט זיך, און ווי הייבט זיך אן די גאס. so וואס דו דארפסט טון איז אדער א לחי, לייג א פאוסט אויפן זייט, אדער פון אויבן א קורה אריבער פון איין זייט אריבער צום צווייטן, און מיט דעם ווייס איך יעצט. דאס איז די מחיצה, דאס איז די היכר, דאס אליינס א שמועס איז א מחיצה איז א היכר, על כל פנים דאס דארף איך דא לייגן, און דאס טיילט מיר אפ יעצט די גאס מיטן מבוי, און פאר דעם קענסטו יעצט גיין טראגן דא אינעם מבוי, פארשטייט זיך מ'דארף נאך מאכן אן עירוב מיט די שכנים צוזאמען. יעצט האב איך דא געלייגט א קורה, איך האב געלייגט פון אויבן א ביעם, מיין פראבלעם איז נאר, מיין ביעם איז נישט גענוג לאנג, ס'קומט נישט אן ביז ממש אויפן אנדערע זייט. איז דאס okay צו נישט? און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, קורה היוצאה מכותל זה, ואינה נוגעת בכותל זה, ס'קומט נישט אן ביז ממש אויפן אנדערע זייט. וכן שתי קורות אחת יוצאה מכותל זה, ואחת יוצאה מכותל זה. אז אויך איך האב צוויי קורות, פון ביידע זייטן קומט ארויס א קורה, נאר זיי רירן זיך נישט אן ממש. יעצט וואס קען איך דא טון? איז דאס okay צו נישט? זאגט ער אזוי, פחות משלושה, אויב די gap אינצווישן איז ווייניגער ווי דריי טפחים, אינו צריך להביא קורה אחרת, דארף מען נישט ברענגען א פרישע קורה. שלושה, אויב אבער די לאך דארטן איז דריי טפחים, צריך להביא קורה אחרת, דארף איך דיר ברענגען א פרישע קורה. און וואס איז פשט? תירוץ איז ס'ארבעט אלס לבוד, לבוד פארמאכט מיר מיין לאך דא, איז אויב ס'איז ווייניגער ווי דריי טפחים, קען איך זאגן די הלכה פון לבוד, אלעס פיין און וואויל. אויב אבער ס'איז מער ווי דריי טפחים, פארליר איך די דין פון לבוד, דארף איך גיין ברענגען א פרישע קורה. רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל קריגט זיך, און ער זאגט, פחות מארבעה אין צריך להביא קורה אחרת. ווי מיר ווייסן ביז יעצט אייביג, לבוד ארבעט ביז דריי טפחים, זאגט ער ניין, לבוד ארבעט ביז פיר טפחים, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אויב ס'איז פחות מארבעה, דעמאלטס אין צריך להביא קורה אחרת. ארבעה, יעצט צריך להביא קורה אחרת, יעצט וועסטו מוזן ברענגען א פרישע קורה. דאס איז געווען די ברייתא דארטן, וואס בעצם דערווייל העלפט נאך גארנישט פאר אונז. יעצט פאר מ'וועט ווייטער גיין, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. אונז האבן דא גערעדט פון דעם קורה וואס גייט ארויס. איך האב מיינע צוויי ווענט, איך האב די קורה וואס גייט אריבער. יעצט וואס פאר סארט קורה נעם איך דארטן? איז די הלכה איז, מיין קורה מוז זיין גענוג שטארק אויף צו האלטן א בריק. וואס פאר בריק רעדט מען דא? מען רעדט פון א בריק, א נארמאלע אריח, רעדט מען וואס איז ברייט איינס א האלב טפח, און ס'איז לאנג דריי טפחים. און דאס מוז איך קענען ארויפלייגן אויף מיין קורה פון אויבן. דאס הייסט ער מוז זיין גענוג שטארק. חוץ דעם וואס ער מוז זיין גענוג שטארק, מוז ער אויך זיין גענוג ברייט. יעצט די הלכה איז, די ברייטקייט דארף זיין כאטשיג א טפח. וויבאלד מיין שטיין וואס איך גיי דא ארויפלייגן פון אויבן, איז דאך איינס א האלב טפחים ברייט, איז די מינוט וואס איך נעם א קורה וואס איז ברייט א טפח איז מיר דאס גענוג. און לאמיר דאס אביסל נאנטער אנקוקן. פארוואס? ווייל איך לייג ארויף מיין בריק אויפן שטיקל האלץ, קומט אויס, איך לייג עס ארויף אויפן ברייט, קומט אויס מיין שטיקל האלץ איז נאר ברייט א טפח, די שטיין איז איינס א האלב, דאס הייסט פון יעדע זייט שטעקט ארויס א פערטל טפח, א אצבע, און דאס איז מיר גענוג, ס'מוז נישט זיין די גאנצע ברייטקייט פונעם שטיין, ווילאנג ס'איז ברייט א טפח, ס'קען האלטן אזוי מיין שטיין, קוק איך עס אן כאילו איך לייג דא אריין אביסל לעם פון די זייטן, דאס העלפט עס, דאס העלפט עס, דאס האלט עס אויפן פלאץ, איז דאס גענוג, דאס איז א כשר'ע קורה. חוץ דעם איז דא נאך א דין, מיין קורה מוז זיין גענוג שטארק אויך עס זאל קענען האלטן די weight דערפון, דאס הייסט טאר זיך נישט אריינבייגן. דאס זענען די הלכות ווען ס'קומט צו מיין קורה. זאגט די ברייתא ווייטער, וכן שתי קורות המתאימות. איך האב נישט געטראפן איין נארמאלע קורה, ס'איז גענוג ברייט גענוג שטארק, דאס קען איך נישט טרעפן. וואס איך קען יא טרעפן איז צוויי העלצער. אבער לא בזו כדי לקבל אריח, ולא בזו כדי לקבל אריח. זיי זענען נישט גענוג ברייט. דער איז נישט קיין טפח, דער איז נישט גענוג קיין טפח, קיינער אליינס קען נישט נעמען דעם שטיין. זאגט ער אזוי, אם מקבלת אריח לרוחבו טפח, אויב ווען איך זאל ארויפלייגן דעם שטיין אויפן ברייט, צוזאמען זענען זיי א טפח, דעמאלטס אין צריך להביא קורה אחרת. דאס הייסט דו האסט דא צוויי שטעקענעס, יעדער איז א האלבע טפח, ווען איך לייג זיי יעצט צוזאמען, צוזאמען זענען זיי א טפח, technically קען איך ארויפלייגן דא מיין שטיין, דעמאלטס איז דאס א כשר'ע קורה. ואם לאו, צריך להביא קורה אחרת. אבער אויב דאס קענסטו אויך נישט מאכן, דאס הייסט זיי האבן נישט די ברייטקייט פון א טפח, דעמאלס צריך להביא קורה אחרת, עסטו מוזן ברענגען א אנדערע קורה. יעצט לאמיר דאס נאכמאל קלאר מאכן, מען רעדט נישט דא אז יעדע מבוי האט א שטיין אויף דעם. ס'מיינט נאר ארויסצוברענגען וויאזוי דארף עס אויסזען, ווי ברייט דארף עס זיין, ווי שטארק דארף עס זיין, און דאס וואס איך וויל דא ארויסברענגען. און אויף דעם זאגט ער, אז דו האסט צוויי שטעקענעס, ס'איז פיין. אבער ס'מוז זיין יעדער האט א האלבע טפח, און אזוי זאל איך זאל איך בעצם קענען ארויפלייגן דארט דעם שטיין. קומט רבי שמעון גמליאל און ער זאגט, איך האב דא נאך א שטיקל הקלה, אז דאס האסטו אויך נישט, זאגט רבי שמעון גמליאל אומר, אם מקבלות אריח לאורכו שלושה טפחים, אין צריך להביא קורה אחרת. זאלסטו וויסן אזוי. אויב דאס האסטו אויך נישט, נעם צוויי שטעקנס וואס דו האסט געטראפן, סעפערעיט דעם אביסל, ביז צו דריי טפחים, דריי אויס דעם שטיין אויפן לענג, קומט אויס וויבאלד יעצט קען איך עס ארויף לייגן אויפן לענג, קען זיך עס יעצט האלטן אויף די צוויי שטעקענעס, יעצט אפילו די צוויי שטעקענעס צוזאמען וואלט נישט געווען קיין טפח, און אויב לייג איך עס ארויף אויפן ברייט וואלט עס אראפגעפאלן, יעצט היות איך האב עס געקענט אויסדרייען און איך לייג עס אויפן לענג, יעצט קען ער זיך עס האלטן. ואם לאו, לייגט ער אבער צו אבער טאמער דאס קענסטו אויך נישט טון, צריך להביא קורה אחרת, עסטו מוזן גיין ברענגען א פרישע קורה. גייט די ברייתא ווייטער, זאגט די ברייתא נאך א דין, היו אחת למעלה ואחת למטה. אונז האבן דא צוויי קורות, יעדער האט א האלבע טפח, זיי ליגן איינס לעבן דעם צווייטן, בעצם אלעס פיין און וואויל. נאר וואס די פראבלעם איז, אחת למעלה ואחת למטה, זיי ליגן נישט אויפן זעלבע height, איינס ליגט ארויף איינס ליגט אראפ, דער איז א האלבע טפח דער איז א האלבע טפח, וואלטן זיי געליגן איינס לעבן צווייטן, געוואלדיג. נאר די פראבלעם איז, די height different. קען איך דאס יעצט גיין נוצן צו נישט? איז רבי יוסי בר יהודה אומר, רואין העליונה כאילו היא למטה, ואת התחתונה כאילו למעלה. יא דו קענסט עס גיין נוצן, און איך קוק אן כאילו די אויבערשטע איז לעבן די אונטערע, די אונטערע איז לעבן די אויבערע, קענסט עס גיין נוצן. ובלבד שלא תהא עליונה למעלה מעשרים אמה. איין תנאי איז יא דא, די אויבערשטע געב אכטונג אז ער ליגט נישט העכער ווי צוואנציג אמות, ווי מיר האבן געזען די ערשטע משנה אין עירובין, די קורה מוז זיין ווייניגער ווי צוואנציג אמות, והתחתונה למעלה מעשרה, דו מוזט אויך אכטונג געבן אז די תחתונה, די אונטערשטע שטיין, אז ער ליגט ווייניגער ווי צען טפחים. וויבאלד מיר ווייסן דאך, דאס איז א שטיקל מחיצה, א היכר מחיצה, דאס איז א שמועס פאר זיך אליינס, אבער עס איז נישט דא קיין מחיצה וואס איז ווייניגער ווי צען טפחים, מוזטו מאכן זיכער אז די קורה ליגט נישט אונטער צען טפחים. פיין. זאגט די גמרא יעצט, הא זה וזה בתוך עשרים. לאמיר זיך פארשטעלן אז ביידע זענען טאקע אין די עשרים. דאס הייסט, איינער איז ממש לעבן צוואנציג און איינער איז ממש לעבן צען. וואלט עס געווען העכער ווי צוואנציג, וואלט עס געווען נידריגער ווי צען, נישטא וואס צו רעדן אוודאי טויגט נישט. אבער לאמיר זאגן דא א אנדערע פאל. דער וואס איז הויך איז נישט העכער צוואנציג, דער וואס איז נידריג איז נישט אונטער צען טפחים. וואס איז די הלכה לכאו' דאס כשר? און עס צו קלערן פארוואס זאל עס זיין כשר? מסתמא ווייל אמרינן חבוט רמאי, ווייל מיר זאגן חבוט רמאי, דאס הייסט איך קען אנהייבן צו רוקן די קורות, די פון אויבן קומט אויף אראפ, פון אונטן גייט אויף ארויף. זעסטו דאך פון דא, אף על גב דלית ביה טפח, כאטשיג עס האט דאך נישט קיין טפח, ווייל אויב וואלט יעדער געהאט אין זיך א טפח, דארף דאך נישט צוקומען צום חבר, און פארוואס דארפן זיי connect ן איינס מיטן צווייטן, ווייל דער האט נישט קיין טפח און דער האט נישט קיין טפח, מוז איך זיי רוקן זאלן ליגן לעבן איינס לעבן צווייטן. און וויאזוי ארבעט דאס מיט חבוט רמאי? זע איך דאך אז חבוט רמאי ארבעט אפילו ווי ווייניגער ווי איין טפח. איז פרעג איך דיר רב כהנא, דו רב כהנא ביסט מיר געקומען זאגן דא, חבוט רמאי ארבעט נאר העכער א טפח, ווייניגער טפח ארבעט עס נישט. דא זע איך אז ס'ארבעט יא. און פאר דעם פרעגט רב אשי, איין מינוט וואס טוט זיך דא? די ראשונים ברענגען דא ארויס נאך א point מער, אז אויב זאג איך טאקע חבוט רמאי, זע איך אז חבוט רמאי ארבעט נישט נאר אז איך שלעפ פון אויבן אויף אראפ, נאר פון אויבן פון אונטן אויף ארויף ארבעט אויכעט. אזוי מען זעט גוד אחית איך שלעפ פון אויבן אויף אראפ, גוד אסיק איך שלעפ פון אונטן אויף אראפ. די זעלבע זאך לכאורה דא ארבעט אויכעט, חבוט רמאי ארבעט צוויי וועגן, פון אויבן אויף ארויף און פון אונטן אויף אראפ. איז על כל פנים פרעגט די גמרא, פרעגט רב אשי צו רב כהנא, וואס טוט זיך דא? דו האסט מיר געזאגט א כלל, די כלל בשם רבא, לכאורה דאס שטימט נישט. אמר ליה האט רב כהנא געענטפערט און זאגט אים, תריץ ואימא הכי. ביסט גערעכט מען דארף אביסל אנדערש פארשטיין, מען דארף עס אביסל אנדערש לערנען. ובלבד שלא תהא עליונה למעלה מעשרים, וואס ער ווארנט דיך אן, געב אכטונג, די עליונה זאל נישט זיין העכער ווי צוואנציג אמות, נאר וואס וויל ער זאגן, מאך זיכער, אלא בתוך עשרים, אז ס'איז אין די צוואנציג אמות. אבער והתחתונה, וואו ליגט די אונטערשטע? נישט ערגעץ גאנץ אונטן, ס'מוז זיין סמוכה לה בפחות משלושה, ס'מוז זיין נאנט צו די אויבערשטע אין די דריי טפחים, ווייל ס'ארבעט משום לבוד, חבוט רמאי קען נישט ארבעטן דא, חבוט רמאי ביי אונטער א טפח ארבעט נישט, איז די איינציגסטע וועג וואס ס'קען דא ארבעטן איז נאר דורך לבוד, און לבוד מוזטו אכטונג געבן אז ס'זאל נישט די distance זאל נישט זיין מער ווי דריי טפחים. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, והתחתונה מוז זיין סמוכה לה בפחות משלושה און ווייניגער ווי דריי טפחים איינס אוועקגערוקט פונעם צווייטן. אי נמי אדער אנדערש, ובלבד שלא תהא תחתונה למטה מעשרה, אדער די אנדערע זייט וואס ער ווארנט דיך אן איז, מאך זיכער די אונטערשטע ליגט נישט אונטער צען טפחים, אלא למעלה מעשרה, און ועליונה ווי ליגט די אויבערשטע? נישט גאנץ אויבן, סמוכה לה בפחות משלושה, ס'ליגט נאנט צו דעם אין די דריי טפחים. אבל שלושה. אויב אבער ס'איז אוועקגעריקט איינס פונעם צווייטן מער ווי דריי טפחים, כיון דלית ביה טפח, וויבאלד ס'נישט ברייט א טפח, לא אמרינן חבוט רמיה, קען איך טאקע נישט זאגן חבוט רמיה. און פאר דעם זאגט רב כהנא צו רב אשי, די כלל וואס מ'האט דא געזאגט איז אמת, חבוט רמיה קען איך נאר זאגן אויב ס'איז ברייט א טפח, דעמאלס קען איך אנהייבן שלעפן, דא היות ס'איז דאך ווייניגער ווי א טפח, ווייל אויב וואלט עס געווען א טפח דארף איך נישט צוקומען צו די גאנצע שפיל, נאר דא אוודאי איז דאך געווען ווייניגער ווי א טפח, מוז מען דיר זאגן זאלסטו וויסן. געב אכטונג עס זאל נישט זיין העכער ווי 20, ווי ליגט די אונטערשטע? אה, ממש ערגעץ לעבן דעם. די זעלבע זאך פון אונטן, געב אכטונג עס זאל זיין ווייניגער ווי 10 טפחים, ווי ליגט די אויבערשטע? אה, ערגעץ אין די דריי טפחים לעבן דעם. ווייל איינמאל ס'גייט ארויס פון דעם, און איך דארף צוקומען צו חבוט רמיה, ווילאנג ס'איז ווייניגער ווי א טפח, ארבעט עס טאקע נישט. איז געשטאנען די משנה ושצילתה מרובה מחמתה כשרה, די משנה האט אונז געזאגט א דין, א סוכה וואס איז חמתה מרובה, די צילתה מרובה, זאלסטו וויסן דאס איז א כשר'ע סוכה, איך האב דא א סוכה, ס'איז צילתה מרובה, דאס איז א כשר'ע סוכה. האט מען געפרעגט וואס איז די גרויסע חידוש? האבן מיר שוין גערעדט אויף דעם האבן מיר געזאגט אז היות בעצם וואלט געווען א צד צו זאגן ס'איז אביסל קנאפ, אפשר דארף איך צולייגן, זאג איך דיר ניין ווילאנג יעצט די מינוט איז okay איז אלעס פיין און וואויל. נאר אויף דעם נעמט די גמרא די ווערטער פון די משנה, און לאמיר עס אביסל מדייק זיין, און זעהן איך האב דא א פראבלעם. זאגט ער אזוי, דו זאגסט מיר די צל מוז זיין מער. דאס הייסט אבער כי הדדי, אויב די צל מיט די חמה די זעלבע, וואס וועט דעמאלס זיין די דין? פסולה. ווייל דו זאגסט מיר די צל מוז זיין מער, דאס הייסט אויב ס'איז equal, טויגט נישט. והתנן, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה אנהייב פרק ביי פרק אין ערשטע פרק די ערשטע משנה, ושחמתה מרובה מצילתה. די משנה זאגט אונז, א סוכה וואס איז חמתה מרובה מצילתה, די זון איז מער, דאס איז פסול. אה, ווייל די זון איז מער. אויב אויב וואלט עס געווען equal, ביידע זענען די זעלבע, הא כי הדדי, כשרה וואלט געווען כשר. היימענער וואס טוט זיך דא? פון אונזערע משנה דא כ"ב איז משמע, כי הדדי אז ס'איז די זעלבע טויגט נישט. אן א פרק איז משמע אז ס'טויגט יא. וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, דאס איז נישט קיין קשיא. און ווי רש"י איז מסביר אזוי. רש"י זאגט, ווען איך האב דא א ליידיגע פלאץ אין מיין סוכה, דאס הייסט אזוי, איך האב דא מיין סכך, פול ליידיג פול ליידיג. יעצט ווען די זון שיינט אראפ פון אויבן, די gap וואס איך האב דא, מאכט מיר אונטן די זון זאל אדורך קומען, אבער נישט די size ווי עס איז אפן אויבן, נאר מער פון אונטן, דאס הייסט די שטראלן שפרייטן זיך אויס ביי די time ס'קומט אן אויפן ערד. און פאר דעם זאגט ער איז אזוי. לא קשיא דאס נישט קיין סתירה. פארוואס נישט קיין סתירה? כאן מלמעלה. די משנה דא כ דף כ"ב ווארנט דיך אן פון די סוכה פון אויבן. און ער זאגט אזוי. אויב פון אויבן האסטו א סוכה וואס איז צילתה מרובה מחמתה. וואס מיינט צילתה מרובה מחמתה? איך האב מער כשר'ע סכך ווי פסול'ע סכך. דאס איז א כשר'ע סוכה. היות אויבן דאך מער כשר'ע סכך ווי פסול איז א כשר'ע סוכה. יעצט פון אויבן, ווי זעט עס אויס פון אויבן? אויב וואלט פון אויבן אבער געווען כי הדדי, וואלט עס געווען די זעלבע, דאס איז די דיוק, וואלט אבער געווען די זעלבע פון אויבן, וואלט געווען סכך אפן, סכך אפן, די זעלבע fifty fifty, דעמאלטס וואלט טאקע נישט געטויגט. ווייל ווען יעצט קוקן אונטן אויפן ערד, עס איז זען דארטן מער חמה ווי צל. ווי מ'האט שוין געזאגט, די אפענע חלק מאכט מער זון ווי די פארמאכטע חלק מאכט שאטן. און פאר דעם זאגט ער, ווען איז די סוכה okay? ווען ס'איז חמתה, ווען ס'איז צילתה מרובה מחמתה, פון אויבן די דאך, דאס הייסט כ'האב מער כשר'ע סכך ווי פסול'ע סכך, דעמאלטס איז עס כשר. אבער אויב זאלסטו האבן פון אויבן equal, דאס הייסט כ'האב אפן פארמאכט אפן פארמאכט fifty fifty, דעמאלטס איז עס טאקע פסול, ווייל פון אונטן אויפן ערד וועט ארויסקומען א מצב וואס דו וועסט האבן חמתה מרובה. איי פון אויבן איז עס equal? יא אבער די זון שפרייט זיך אויס מער ווי די שאטן שפרייט זיך אויס. מה שאין כן כאן מלמטה. די משנה דף בית זאגט אונז ניין. אויב ס'איז געווען חמתה מרובה, אויב כ'האב מער חמה אויבן אויפן סכך, דאס הייסט כ'האב מער אפן ווי פארמאכט, אוודאי איז א פסול'ע סוכה. אויב אבער ס'איז equal, ווי איז equal אונטן אויפן ערד? דאס הייסט אויב אויפן ערד זעסטו fifty fifty, fifty איז שאטן fifty איז זון, פארשטייסטו אז פון אויבן האסטו מער כשר'ע סכך. ווייל אויב פון אונטן זעסטו fifty, און פון אונטן נאך אביסל אויפגעשפרייט געווארן. דאס הייסט ווי זעט עס אויס אויפן דאך? כ'האב מער כשר'ע סכך אויפן דאך, און פאר דעם ווען איך קוק אויפן ערד, אפילו ס'איז קלענער די gaps פון אויבן אויפן דאך, ס'איז אסאך ווייניגער gap פון לופט, אבער אונטן אויפן ערד זעט עס יעצט אויס fifty fifty. און דא זאגט ער, אז אונטן זעט עס אויס fifty fifty, ווייסטו אז אויפן דאך האסטו מער כשר'ע סכך ווי פסול'ע סכך, און פארדעם איז עס טאקע איז עס טאקע א כשר'ע סוכה. דאס הייסט זאגט ער אזוי די כלל איז אזוי. אויב זעסטו אין דיין סוכה אליינס אז דו האסט מער שאטן דארטן, אז דו האסט מער זון דארטן ווי שאטן, ווייסטו אז פון אויבן פעלט דיך, דו האסט נישט גענוג כשר'ע סכך. דאס איז פשוט. אויב ווייסטו אז ס'איז equal, דו זעסט ס'איז fifty fifty אויפן ערד, דעמאלטס ביסטו okay. ווייל די מציאות, די פאקט וואס דו זעסט דו האסט דא האלב האלב, מיינט אז פון אויבן האסטו גענוג כשר'ע, ווייל די אפענע ווערט דאך ברייטער אונטן, אז אונטן האסטו די זעלבע מיינט אז אויבן האסטו מער כשר ווי פסול'ע סכך. און אויב אוודאי דו זעסט מער צילותא אונטן, דעמאלטס ביסטו דאך זיכער okay. און פאר דעם זאגט ער דאס נישט קיין סתירה איינס מיטן צווייטן, די צוויי משנה'ס רעדן פון צוויי פארשידענע פאל, ס'הייסט די דיוק, די הא כי הדדי, די משנה דא דף כ"ב איז די כי הדדי ווען ס'ליגט די כי הדדי אויפן דאך, מה שאין כן די משנה דף ב' איז די כי הדדי ווען ס'ליגט אונטן אויפן ערד. ענדיגט די גמרא צו, אמר רב פפא, זאגט רב פפא היינו דאמרי אינשי, דאס איז טאקע וואס מענטשן זאגן, כזוזא מלעיל, כאיסתרא מלתחת, זאלסט האבן א לאך אויף דיין סוכה אזוי גרויס די size פון א זוז, אזוי ווי א אזוי ווי א זוז, יא, דעמאלס זאלסטו וויסן, כאיסתרא מלתחת, פון אונטן וועט עס ווערן גרעסער אזוי די size פון א סלע, דאס הייסט די אויבן, די לאך אפילו עס איז קליין, ביי די time ס'קומט אן אויפן ערד פארברייטערט זיך און ס'ווערט גרעסער דארטן. ענדיגט די גמרא צו, המעובה כמין בית, די לעצטע הלכה וואס איז געשטאנען אין די משנה, א מענטש פאקט אן זיין סוכה, אנשטאט צו לייגן נארמאל סכך, מען קען אדורך קוקן, מען זעט אביסל די זון, מען זעט אביסל די שטערן, מען זעט אביסל אדורך, פאקט אן זיין גאנצע סוכה, אויף דעם זאלסטו וויסן אזוי, תנו רבנן, המעובה כמין בית, אף על פי שאין הכוכבים נראים מתוכה כשרה, דאס איז געשטאנען אין משנה, אז איך קען נישט אדורך זען, איך קען נישט זען די שטערן, דאס איז נאך אלעס כשר. אבער אין אין כוכב וחמה נראה מתוכה, ווי רש"י לערנט, איך קען נישט זען די שטראלן פון די זון, אזוי טונקל איז עס דארטן, גארנישט גארנישט קומט נישט אדורך דארטן, דא זאגט די גמרא שוין בית שמאי פוסלין, אויף דעם טענה'ט בית שמאי, דאס איז נישט קיין סוכה, אז גארנישט קומט נישט אריין, נישט קיין ליכטיגקייט, די שטראלן קומט נישט אריין, גארנישט קומט נישט אריין, דעמאלס זאלסטו וויסן, פוסלין, היות די ווארט איז נישט דא די טונקלקייט, די ווארט די שטראלן קען נישט אדורכקומען, דאס איז שוין צופיל און דעמאלס איז עס פסול. אבער בית הלל מכשירין, בית הלל זאגן ווי אין אונזערע משנה, ס'מאכט מיר נישט אויס, קענסט לייגן וויפיל דו ווילסט, גארנישט זאל נישט אדורכקומען, דאס איז א סוכה, דאס איז גלייך כשר'ע סכך, און דאס בלייבט א כשר'ע סוכה.